pumasok pa. Aray! Boom. Basic lang. Ayun guys, balance tayo ba sa 2-0 na. 2-0. Ito na yung laban nila. No foul. Okay na rin. Ano yan? 2-0 na. Foul. Bad. Boom. Ay ba to? Bigat yan. Boom. Basic lang. 3-0. Ako na lang. Basta kayong may ano nyo na. Okay. Pagod si Mato dyan. Sablay. 3-0 na. Boom. Foul. Same rules to guys ha. Medyo nagkwenta naman. Biglang nagsimula ang laban. Ayan na, sila Mato. No foul. 3-0 tayo. 1-21. Ang pot money nito ay 43k. Ang pot money. Sablay. Takbo lang! Habulin mo muna sila. Night play! 3-1, 3-1. Bang! 5-1, 5-1. 3-1. Sablay. Atin ha? Sa amin. Night play. 5-1. 5-3, 5-3. Boom. Boom. Good. 5-4 siya na lang. Labas na. Patay ka dyan kay Mato. Puro kapos din. Layo ng natira. All 5, all 5. Foul. Bang. 7-5. Hindi pa rin. Good. Foul, not counted. Tay ka dyan. 8-5, 8-5. Foul. Sablay. Eight six, 8-6. Labas na. Foul.
Pumasok. 9-6, 9-6. Boom. Go. 9-6 pa rin. Violation eh. Foul. Pumasok pa. Aray. 0-6, 0-6. Ten eight, 1-8. 11-8. Twelve eight, 12-8. Kahit mag-1v1 na lang sila. Bad, Yan natin takbo na. ka doon, Bad, oh. Yan na, shoot free throw ni Abad. Ito na. 2-9, 2-9. Good di lang. Good di. Piso-piso na gagawin. Kalabay, Rep. Pusok pa rin. Ah. Wow. Counted tayo. Ang score 13-11. 13-11. Dalawa Dalawa lang, oh. na lang! 3-1, 3-1 ha. Dalawa lang yan. Patay ka na naman dyan. Ah! Foul. 15-11. Napakalayo nun. 15-11. 15-12. 15-12. Kaso hindi na sila makakados eh. Kahit sino pa patirahin yun. Tayo na naman. Ito na. Out of bounds. Free throw in mo na. Wala na, uno-uno na lang gagawin. Kailan makakapasok yung gusto. Hindi lang nasasablay dapat. 15-12. Dalawa lang, dalawa. Dalawa. 5-3. Unti na lang. Ako. Penalty. Mautakan. Shooter to. Kaka pumukol ng dos. Ano yan, Bad? Bali mo damit mo, Bad. Hindi na sila makakados. Hindi sa labas ng ano ka ng court. Bad, takbo ka doon, Bad. Bam! Bam! Time out ka. 6-3. 6-4, 6-4. Tawagin mo siya, Bad. Tawagin mo. Kailangan mo mga stop nila. Sablay. Ay, pagkakataon. Foul. Wala, di makakadusi sa roll. Ayun ang pag-asa nila, one stop talaga. Oo. Ibang laban to. Pautakan. Isa na lang. 6-5. 16-15. Sila makakados. Pagka sa magbay dyan, hindi na siya pa-fold dyan. Ito na. Kaya mo yan, Bad. Nice foul, nice Tay. foul. Penalty. Pang foul talaga, pang foul talaga. Kailangan sumablay din. 16-15. Wala, hindi tayo makakados eh. Hindi pa makakados. Basic lang. 17-15. Bigay na, Rep! Bigay na rep! Bigay! Sobrang gulang na yan, ah. Penalty. Piso-piso mangyayari. Wala.
Kailangan di sumablay. 17-16. One stop lang na pag-asa niya. One stop talaga. 7. Yan, kailangan nila ma-one stop. Patay. Sablay. Ayun na! Ayan, pang-all na yan, pang-all! Okay lang din, pang-all. Yan ang mag-asa dyan, ma-one stop talaga. Bad, focus lang bad! Huwag pintingin si Bam! 17-16. Pang-all to. Kailangan sumut. Ayan na. All 17. Ayan na, one stop. Buka mo lang yung kamay mo, buka mo lang. Buka lang. Ganyan lang bad, okay lang yung bad. Uy! Bola. Sa likod yung referee, nakita pa yun. All 7. All 17. Oo. Mag-asa lang nila, sumablay. Basic eh. 18, 17. Takbo mo na bad! Penalty. Paunahan sa ano? Oh, sablay. Kailangan pag-asa nila, ma-one stop. Na one stop to, pagkakataon na to eh. Shoot mo lang. Mang, may shot lang naman eh. Nice. All 18. All 18. Ayan na. Naku. Ang nipis. Nipis na. 18. Kailangan na nila sumablay talaga. Pag di sumablay, talo. Ayun! Wala na. Ayos na! Wala na. Pag-asa na! Pag-asa na. Sumablay. Pagkakataon na. Agol. Sablay. Hawak na pa! All 18. Ito na, sa roll. Ayun o. Awa. Puta. Bunggat pinisan mo lang eh. Ba yun? Patay. Wala. Bigay! Ayos na. Nice. 19. Hindi, wala. One stop. Walang dudos. Nice one. May Shot lang! shot lock eh. Alamang pa. Time! Walang dudos. Walang dos ha! Abad, walang dos! Dikit. Abad, kahit pa, isang free throw lang yan! Walang dos ha. Yan, may shot lock. Walang dos. Isang free throw lang yan! Wala na! Patay. Wala, ayun na. Pagkakataon na. Ako na! Tapos na. Tatapusin na. Ayun na. Nice one! Nice. Warning. Foul. Nice one! Nice one. Ang galing niya, Agol. Galing! Isa lang. Isa lang yan, napag-usapan. Isa lang. Isa lang yan. Ah, Dablay yan. sureball eh. Last 19. Isa lang, Time out. napag-usapan. Si Mato na pag-usapan. Naku, nang Isa lang, gugulo si na. Mato Isa lang kausap. ang pag-usapan na. Isa lang. Nice na. Kausap. Galing nga rin ni Mato eh. Kain sir yan. Suka mo. Rep, hawak, rep. Ayun na. Penalty. Isang shoot na lang. Shot na. Magkakataon natin sa roll. For the win to guys ha. Ala, sablay. Ano yun? Patay tayo dyan. Foul. 19-20. Foul. Oh. Wala naman kasi. Foul. Abad, foul mo yan, abad. Yakapin mo na agad, abad. Yakapin mo. Abad, yakapin mo. Sarol, paulin mo. Lapit ka na, Sarol. Lapit ka na. Foul na. Grabe naman yan. Oh, titiyagis talaga ni Maturon eh. Agis talaga ni Mato. Sablay, hindi na yan. Sige, yakapin Wala mo. pa, Jay. Bad, yakapin mo, bad. Sige.
Time out, time out. Time out. Boy, Sarol tapos na laban. Nakagawa pa ng paraan. Boy, yun. Hindi na makagawa ng plan B yan. Hindi, tapos na boss eh. Okay na eh. Hindi mo talaga kumang. Boy, yun. Tandaan mo. Foul mo agad, foul. Foul na rep. Okay, wala. Walang foul, walang foul. Walang foul. Walang foul. O, sa amin bola rep, ha? O yan, sa atin, sa atin, sa atin, sa atin. Sarol, paulin mo na. Hard foul na ako, Mang. O, Mang, para di na makakita sa tingin mo ang kamay. Tapikin mo na. Sarol, tapikin mo na kamay. Bigay. Ito bigay. Pagka-foul na kaagad. Ay, na-foul. Pag nalingat kayo. Wala, hindi rin kinuha. Titira yan. Pag nalingat yan, titira yan. Kamayin mo na, Sarol, kamay. Foul. Talaga. Ayos lang yun. Oo. Last warning guys, last warning. Hoy, Komang. Pang-olas to, pang-olas. Sablay. Basic na talaga sinablay lang ni Sarol eh. Olas, olas. Rep, rep. Rep. All 20. Rep, yung kanan rep, ha? Inulan ka kayo naman, rep. Tapos na, gumawa pa ng ano si Sarol. Win or lose. Oo. Win or lose. Takbo ba, takbo. Ito na, ayos na lang to. Lo! Patay ka dyan. Ano yun? Panalo na, natalo pa. Ano yun? Ayan, okay lang. Tapos na eh. Ayun, wala na yun. Madali na mag-shoot yan. Sinaga. Basic panalo na, talo pa. Sarol. Di pa natira. Ba yun? Dapat dinos. Diba? Talo pa pangalawa. 2 weeks na wala pa. Sayang guys yun, talo. Panalo una, talo pangalawa na utakan ni Mato. No, nice game pa rin. Matawa ng champion. Kasi ba't na kami? Tabla lang ang nangyari. Nice game.